Emne nini nwng buphuru sokbaikha? Nogo de 3 tarigo. 3 tarik sokbaikha? 3 tarigo shooting. Tak sori rok bobo hai wng tong? Sori rok hwnkhe to haino kisa misa haino kok rok sai mankha atwita. Sori rok kunu problem rok da wng tong? Problem to bang rok bobo crack wngjak ba, thuka hwnkhe bo saichung bachai maya twi rok ta. Yango hwnkhe bo helmet ramani. Yagra. Helmet bai kisa thangkha ta. Helmet khe yago da? Yago. Emne bukung khe, je bukung thwi aphuru hai mani nungmani. Obo baikha. Bai thangkha. Tau tha hamkha. Kon se bithi rok rijak hwnkhe borok hamnai sa. Sama rok hwnkhe to kisa komi. Komikha. Aro aphuru bo bai khe accident wnglaimani norok? Chwng aphuru rest bo wngya do, haino twrwk twrwk wng thango, bisi rest wngya ta. Hwnkhe buphuru jani bwskang tei phai thutai kwlangkha, sai se manrwkliya. Bolero gari nukha kuphur. Kuphur simi nukha ta, tei sai chwla manliya ta. Hwnkhe er pore nwng koi din GB tongkha emne? Chwng accident wngmani 18 tarik, hwnkhe 3 tarigo haikha hwnkhe koi din wngma kwlaikha? 21 din tongkha. 21 din. Nwng tabuk je nini logi to thwi thangkha. Nwng to bono nukliya. Kamrok pai thangkha somoyono. Bwkha to khub dukhu nangmani. Dara si kwlaio. Nini dara? Kakani bwsala. Nini norok college o thangwi tongmani da? Aphuru ang 2 tarigo nogo, Monday o nogo haio ta, hwnkhe o chwng NSRCC o training khai tongwi o, hwnkhe bo to khaiya dara to, hwnkhe college o bo chini registration bai I card bagwi tongo, ID card ta, hwnkhe abo nana hwnwi thangmani ta. ID no? Tei obostha hai wngkha ta. Hwnkhe tak je accident khainai romjak. Tam khainani ko. Norok case da rwkha? Case to rwkhano, haiphano thana o rwjakya kho hwnwi salai. Ang khe to thana o rwkhana hwnwi tongo. Hwnkhe je para o sinai rok bo, aswk sinai bo kwrwi ba chini para ba. Bui je samano abono khai rwkha ta, direct court o thangwi se case rwi lai sio. Direct court o thangwi? Thana rwjakya kho? Thana rwjakya. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe tabuk nini sak to sori hamya, aswk hamya kho hwnkhe rang ri rokni problem da wng? Rang ri rokni ta jotono, rang ri rokni to problem no chwng. Emni family rogo tam khai nini baba? Babu haino kam rok no khaio, muktwng rok khai phalo twi ta. Tabuk college rogo thangna muchungsa? Muchungo. Thangwi maya kho? Boro tabuk thang mansinai sa. Tak tam tam problem tongkha emni? Problem to iko o bangra rok hwnkhe yago. Tei operation khaijakma bo boro logi logi haino hamsino ba. Saka saka hamphano bisingo to hamya bwle. Doctor rok tam sai rok kunu bwsa? Doctor rok to bwswk din pore thangjaknai rok? Iko sa, kunu saliya doctor rok. Puila jotono khulumo, ani bumung hwnkhe Chandra Lakshmi Korbong. Je ang hamya wng tongphuru, GB o tongphuru, je ano chubanairokno belaino hambai ma rwo, tai press media rokno bo ani bagwi belaino ani yang twi belaino hambai ma rwo, tamo hwnkhe ano belaino chubakha. Hwnkhe je ang GB o tongphuru ano ang chukya phuru je ano chubaui ano oswk khe mane tabuk ang je kok saiman bwswk khe ano chubakha, belai belaino hambai borokno ma khulumo. Tabuk kaisa lukurokno koimung je ani sori bo tabuk aswk hamsokya kho, mane aswk kotor accident wngwi phaima bo borok aswk agini hai khe aswk hamsina ba. Hwnkhe tabuk no lukurokno kaisa koimung khe tai kisa de ano mane chubai mano. Ang bo agini haino hamwi teisa college rok thangna muchungo. Hwnkhe agi je kisa misa rang tongma bo ang accident wngwi ah jagao ma rwkha, baikha, kwrwikha tabuk. Je family je tongmani bo je musuk rok tongma bo aborok phalwi naikha, hwnkhe buihai chakri bo kwrwi, hwnkhe ba babu songbo samung rok bo khaimaliya, ang hamya wngwi tongwi mwkhwtwng rok phalwi chama ba. Iko tabuk khe ang bo hamya wng tongma ba ano naima tongmani bagwi bazar rogo mwkhwtwng phalna phano thangmaya, hwnkhe kisa tabuk taisa chubachu rwi lukurokno, lukurokno ma sanphiro taisa chubachu khaina wngthung. Taisa chubachu khainani bagwi. Taisa agi je hospital o tongphuru bithi rohorma bo paibaikha. Ta bithi paina rang kwrwikha. Tabuk kisa bithi paina rok bo rang kwrwi thangkha hwnkhe ba. Aboni bagwi lukurokno chubachu sankha. Abagwi ang bo kisa lukurokni thani chubachu ma sanjao.